390 turboméca fabriqués au pied des Pyrénées à bord. Turboméca, filiale du groupe France, des moteurs de 185 chevaux chacun. Donc ça nous fait des hélicos qui sont à pas loin de 2700-2800 chevaux de puissance totale pour 3 tonnes à vide. C'est pas mal comme rapport de puissance. C'est un hélicoptère extrêmement manœuvrant, c'est un biplace de combat où les deux membres d'équipage sont assis l'un derrière l'autre en tandem.